governu Timor-Leste, to'o ohin loron, ita konsege kontrola kazu COVID-19. I ita seidauk iha ema ne'ebé mak mate ou ema ne'ebé mak ho moras grave. Ida-ne'e hatudu susesu ne'ebé maka di'ak tebes ba Timor-Leste i mós ba mundu. Esforsu ne'ebé mak governu halo di'ak tebes hodi taka fronteiras aéreu, no mós fronteira rai-maran, fronteira tasi. Ida-ne'e hatudu katak komitmentu boot husi governu, estadu, líderes polítiku sira, partidu sira, instituisoens relijiozu sira, hotu, igreja, no partisipasaun komunidade no populasaun tomak, ne'ebé maka kontribui ona susesu ida-ne'e mai iha ita-nia nasaun. Atu bele hetan susesu ne'ebé mak di'ak, ita presiza kontribuisaun koletivu ida. Atu nune'e ita bele hapara transmisaun lokál iha ita-nia rain. Husu mós ba entidades hotu-hotu, populasaun, komunidade, atu bele kumpre regras, atu labele hakat liu fronteira ilegalmente, tama sai, i nafatin kumpre medidas preventivas, hanesan fase liman beibeik, uza máskara kuandu sai ba iha públiku, distansiamentu sosiál iha fatin públiku, metru 1 ka liu, i nafatin iha karik sintomas hanesan isin-manas, me'ar, dada iis boot, kakorok moras, bele liga ba númeru telefone 119, hodi bele atende ita-boot sira-nia situasaun ne'ebé mak ita-boot sira hasoru. Obrigada.